hloov ua ntej hnub ntawd los txog. Zaj no kuv tham rau cov tub ntxhais hluas uas koj yog ib tug uas hnub nyoog tseem tsawg, muaj 10 xyoo, 17 xyoo, 20 xyoo, tab sis koj pheej coj tsis zoo coj tsis yog, tsis hais koj tub sab tub nyiag, haus yeeb haus tshuaj, tus txiaj yuam pov, tua game, pw tas hnub, tub nkeeg tsis pab tej laus ua hauj lwm, ua raws li koj lub siab nyiam xwb. Zaj no yog kuv tham rau koj, yog koj yeej txiav txim siab ua neeg phem mus li lawm, tej zaum zaj no yuav pab tsis tau koj. Tab sis yog koj yeej xav hloov, yog koj ua raws li zaj no qhia, ces koj yuav tig tau rov qab los. Zaj uas kuv tham no yuav tsis yuam kom koj rov qab los ua neeg zoo, tab sis yuav qhia thiab muab kev xav rau koj. Yog koj xav tig rov qab los, koj yeej muaj caij. Kuv yuav muab peb theem rau koj xav li no. Qhov thib ib, kom koj xav hais tias koj niam koj txiv yuav tsis nrog koj nyob mus ib txhis. Yog thaum nkawd tsis nrog koj nyob mus ib txhis, muaj hnub nkawd yuav dua mus, koj pheej coj li niaj hnub yeej tsis npaum koj niam koj txiv tus uas yug koj hlub koj na. Yog koj yeej yog ib tug neeg zoo, mas lawv yuav ua tiag hlub koj. Txawm phem thiab zoo los koj yog lawv tus kwv, yog lawv tus tij, yog lawv tus muam lawm, lawv yeej yuav ua tiag hlub koj. Txawm hais tias koj tus nyab, koj tus niam ntxawm, tus niam tij, txoj kev hlub ib nyuag tsawg zog yuav hlub tsis tshua tau koj los xij, koj tus nus, tus kwv, tus tij yuav ua tiag coj kom tau lawv los hlub koj. Tab sis yog koj pheej coj li niaj hnub no koj coj na, mas tsis yog koj tus nyab, tus niam ntxawm, tus niam tij lawv tsis hlub koj na, lawv yeej hlub koj kawg, tab sis ua rau lawv txoj kev hlub tsuag lawv yuav hlub tsis tau koj. Yog koj tus nus, tus kwv, tus tij laug ua tiag hlub koj, ces ntshe lawv lub neej yuav piam tiag, mas lawv yuav xum tso koj cia tsis hlub koj na. Hnub no ntag los kev txom nyem yuav los raug koj, kuv thiaj hais tias hloov ua ntej hnub ntawd los txog. Qhia rau koj na, thaum tseem muaj koj niam koj txiv, koj luag yuav tsis kam cia yuav koj, tus tub tus ntxhais zoo ntawd yuav ntshai koj. Tus neeg uas kam yuav koj, ces coj li koj coj, ua li koj ua. Yog tus neeg uas kam yuav koj zoo li koj, ces txhais tau hais tias laib ntsib laib xwb, nej lub neej yeej yuav kav tsis ntev os. Yog thaum nej lub neej kav tsis ntev nej yuav zoo li cas? Hmoob muaj ib lo lus hais tias ua qoob ua loo tsis zoo tsuas tas ib cim xwb, tab sis tau txij tau nkawm tsis zoo ces yuav tag nrho yus ib sim. Ces Hmoob lo lus no yuav los tiav rau nej lub neej uas laib ntsib laib na. Thiab txawm neb yuav ua neej mus tau tom ntej los xij, neb ob tug uas niam yog laib txiv yog laib, neb xav hais tias neb muaj ib co me nyuam, neb cov me nyuam yuav tu siab npaum li cas txog qhov uas lawv muaj ib leej niam ib leej txiv zoo ib yam li neb. Koj tus uas yog tub yog ntxhais hnub no koj sim xav seb, yog koj muaj ib leej niam ib leej txiv uas coj hnub no li koj coj, koj xav hais tias koj puas tu siab? Thiab yog hais tias koj yug tau ib tug me nyuam coj li niaj hnub no koj coj, niaj hnub pw, niaj hnub tua game, niaj hnub twv txiaj yuam pov, niaj hnub tub sab, niaj hnub haus yeeb haus tshuaj, koj puas tu siab qhov uas koj yug tau koj tus me nyuam ntawd los? Kuv xav hais tias koj yeej yuav tu siab kawg. Qhia rau koj hais tias hnub no koj niam koj txiv tu siab rau koj na, tab sis nkawd yeej tseem hlub koj es tig rov qab los koj thiaj li yuav tau ib tug poj niam ib tug txiv mus tau yav tom ntej. Hloov ua ntej hnub ntawd los txog nawb mog me tub thiab me ntxhais. Qhov no yog kev xav theem thib ob uas muab rau koj xav na. Theem peb uas kuv muab rau koj xav mas yog li no: hloov thaum uas koj tseem tsis tau tsheej ib tug niam laib, tseem tsis tau tsheej ib tug txiv laib. Tam sim no koj tseem muaj 10 xyoo, muaj 17 xyoo, muaj 20 xyoo xwb, muaj caij rau koj hloov ntau kawg nkaus li. Tab sis yog hais tias koj tsis hloov hnub no, qhia rau koj hais tias ib hnub koj muaj 27 xyoo, koj muaj 30 xyoo, thaum no koj lub siab muaj zog txaus, koj tsheej ib tug niam laib, tsheej ib tug txiv laib lawm, thaum no koj yuav hloov nyuaj kawg nkaus. Thaum no ntag lauj, tib neeg yuav ntshai koj, tib neeg yuav tsis caum koj, koj mus txog qhov twg los tib neeg yuav ntxub koj. Koj tsuas los ua neeg ib zaug xwb, koj mus txog qhov twg neeg ntxub koj, neeg ntshai koj, neeg khiav ntawm koj, koj xav hais tias puas yuav tsim nyog koj yug los ua neeg ib zaug? Yeej tsis tsim nyog li tus tub tus ntxhais. Yog hais tias koj tsis hloov hnub no, ib hnub tom ntej no koj lub neej yuav piam ntau kawg nkaus. Tab sis yog koj hloov hnub no, ib hnub tom ntej no koj lub neej yuav zoo kawg nkaus. Tib neeg yuav tig los caum koj, tib neeg yuav tig los raws koj, tib neeg yuav ntsia koj, tab sis tsis yog ntsia vim koj yog ib tug neeg phem, tab sis ntsia vim koj yog ib tug neeg zoo. Kuv ntseeg hais tias koj yeej tsis xav ua neeg phem li, tab sis koj pib tau koj, koj hloov hnub no tseem tsis tau nyuaj, yog koj tsis hloov hnub no ib hnub mas koj haj yam hloov nyuaj nawb. Hloov hnub no zoo dua ib hnub koj hloov yav tom ntej no. Yog koj hloov hnub no mus txog rau ib hnub tom ntej uas koj mam txiav txim siab hloov, ces koj lub neej twb zoo ntau lawm. Yog koj tsis hloov hnub no ib hnub tom ntej no koj mam txiav txim siab hloov, ces koj lub neej twb puas mus ntau heev lawm. Yog koj twb hloov hnub no nyuaj na, ib hnub tom ntej koj hloov haj yam nyuaj. Hnub no koj twb ua tsis tau, ib hnub tom ntej koj haj yam yuav ua tsis tau. Mas txiav txim siab hloov hnub no nawb me tub me ntxhais, koj hloov xwb koj yeej tsis tuag na, hloov ua ntej hnub ntawd los txog nawb mog. Tej zaum koj yuav hais rau kuv hais tias koj twb yeej hluav hloov kawg lawm tab sis hloov tsis laib li, es yuav ua li cas koj thiaj li hloov laib? Kuv muab peb txoj kev xav rau koj. Yog koj ua raws nraim li peb txoj kev xav no, koj tsis tso ib nqi tseg li, kuv ntseeg hais tias koj hloov tau. Qhov thib ib, tso cov phooj ywg uas koj niaj hnub nrog ntawd tseg, txiav txoj kev phooj ywg kom tu tu. Txawm lawv yuav hais tias lawv nco koj, lawv khuv xim koj thiab koj nco lawv npaum li cas los xij, tso kom tu tu, koj yeej tsis tuag. Txawm lawv yuav tuaj yaum koj npaum li cas los xij, txhob nrog lawv mus ib zaug ntxiv li lawm. Qhov no yog qhov thib ib. Qhov thib ob, thaum koj tso lawv, txawm yuav mob koj npaum li cas los xij, thaum txog lub sij hawm uas koj ib txwm tawm mus, txawm yuav rub koj lub siab, khawb koj lub siab npaum li cas, ua rau koj nyob nyuaj npaum li cas los xij, koj yuav tsum kam tiv qhov ntawd thiab ua siab ntev rau qhov ntawd mus txog ob peb zaug, ces koj tus kheej yuav ua tau ib siab zuj zus yuav tso tau koj cov phooj ywg ntawd cia thiab tsis ua qhov txhaum ntawd ntxiv lawm lauj. Koj ua li no xwb koj yeej tuag tsis tau, tab sis yog koj ua neeg phem, nco qab ntsoov koj yuav tuag tau na. Qhov thib peb, mloog thiab ua kiag raws li koj niam koj txiv hais. Koj niam koj txiv hais rau koj hais tias pw, ces koj yuav tsum tau pw. Mus teb, ces koj yuav tsum tau mus teb. Rov los tsev, ces koj yuav tsum tau rov los tsev. Lawv hu xov tooj tuaj tsis txhob txais, koj yuav tsum tau tsis txhob txais. Lawv yaum kom tawm mus, koj niam koj txiv tsis pub mus, yuav tsum tsis txhob mus. Mus txog rau thaum uas koj tsheej ib tug neeg zoo, koj txoj kev zoo ntawd tsheej niam tsheej txiv lawm, koj los koj ruaj siab rau koj tus kheej, koj niam koj txiv los ruaj siab rau koj lawm, koj yuav ua li cas los koj mam li ua. Qhov no yog peb theem ncauj ke uas muab rau koj coj thiab hloov koj tus kheej. Yog koj ua tau raws li peb yam no, ces koj yuav hloov tau koj tus kheej. Kuv yuav xaus los ntawm ib nqe Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Paj Lug tshooj 4 nqe 23 hais li no: Koj yuav tsum ceev faj thiab xav zoo zoo, rau qhov koj lub neej mus raws li koj tej kev xav. Zaj uas kuv tham los no yog tham rau koj tus kheej uas yog ib tug tub ib tug ntxhais. Los twg koj pom hais tias tsis yog tsis raug tham dhau lawm los thov zam txim. Ua tsaug ntau.